สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องเรียนต่อแคนาดานะครับโดยเฉพาะกับสถาบันที่เป็น Institute of Technology นะครับอยู่ที่เมือง Edmonton ในรัฐอัลเบอร์ตานะครับก็คือ NAIT หรือ Northern Alberta Institute of Technology นะครับก็เป็นวิทยาลัยที่มีโปรแกรมการเรียนเปิดสอนค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Certificate Diploma นะครับหรือว่าตัวดีกรีเองก็ตามนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะอยู่ในอัลเบอร์ตานะครับซึ่งก็เป็นจังหวัดที่ค่าครองชีพนะครับ living expense อาจจะยังไม่ได้สูงมากเทียบกับ BC หรือ Ontario นะครับในขณะที่ median income ของคนในจังหวัดเองเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับเทียบกับจังหวัดอื่นๆนะครับแล้วก็เป็นสถาบันนะครับเนี่ยเป็นสถาบันที่จบแล้วขอ PGWP ได้นะครับตามระเบียบของ RCIC นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเรามีคุณจุนโกะนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของเนทนะครับที่จะมาร่วมพรีเซนต์นะครับแล้วก็ผมกันนะครับจากกองการ KPG Overseas จะช่วยทำหน้าที่แปลนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายของเซมินาร์นะครับเราจะมีQ&A ให้สำหรับคนที่เข้ามาในวันนี้นะครับใครที่มีคำถามก็สามารถพิมพ์คำถามไว้ในแชทบ็อกซ์ก่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขอเริ่มต้นเลยนะครับ Alright Junko we are ready and I will pass on the mic to you to introduce yourself and get started with the presentation and I will help you with the translation. Okay, perfect. Thank you so much, Gun. Hi, everyone. I guess good morning in Thailand. My name is Junko. I am an international recruitment specialist at NAIT. So it's called NAIT, N-A-I-T. Thank you so much for joining us today. I hope today's presentation is going to be helpful for you and it will help you to decide which school or which country you want to study in the future. So yeah, so let's get started. Okay, I'm going to share my screen here. Just give me a second. Okay. Can you share, see my screen? Yep. Okay. So let's get started. Okay. So here's today's agenda. We will spend a little bit time on Alberta, Edmonton at first, because I think it's important to know where might you live in the future. Then we will talk about the NAIT entrance requirement, tuition fee, and the study work, and then immigrate. So this is like a typical pathway for the international student. And at the end, I will talk about how to apply to NAIT. ก็เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องของจังหวัดเรื่องของเมืองแล้วก็เนทนะครับว่ามีความน่าสนใจยังไงนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะคุยเรื่องของการสมัครเข้าเรียนค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเนทกันนะครับ Okay. So Canada is organized into 10 provinces and 3 territories. And then NAIT is located in the province of Alberta. So just the west side of Canada. So from Thailand, it usually takes 16 to 17 hours to get to Edmonton, and you will probably transit through Vancouver. And the population, sorry, no, go ahead. Go ahead. I still got it. We can. Okay. So the population in Alberta is just over 3 million, and most people live in the 2 major cities. The population in Alberta. It's just over 3 million, and most people live in 2 major cities. So one is at Edmonton, and the other one is Calgary. And a lot of people don't know about this, but Alberta has the 3rd largest oil reserve in the world after Saudi Arabia and Venezuela. So thanks to the oil reserve, people who live in Alberta are getting a financial benefit. So for example, we don't have any provincial sales tax, which makes the living cost in Alberta much cheaper than other provinces. So when you buy things and services in Canada, we have to pay at least 5% federal tax. And each province has an additional sales tax, but Alberta doesn't. So for example, in British Columbia, you will end up paying 12% taxes in total. In Ontario,
you will have to pay a 13% in total. However, in Alberta, you just need to pay the 5% tax when you buy things and a service in Alberta. Go ahead. ครับก็จริงๆอันนี้เป็นแมปของแคนาดาเนาะซึ่งตัวเอ็ดมอนตันนะครับอยู่ในรัฐที่ชื่ออัลเบอร์ตานะครับที่เราคุ้นเคยกันก็คือ British Columbia นะครับด้านซ้ายมือสุดเนาะอัลเบอร์ตาเนี่ยอยู่ถัดมาจาก British Columbia ก็คือติดกันเลยนะครับซึ่งสำหรับการเดินทางจากกรุงเทพประเทศไทยไปเนี่ยนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะไปลงกันที่แวนคูเวอร์นะครับจริงๆถ้าเราเดินทางจากไทยไปจริงๆก็คืออาจจะต่อเครื่องที่ญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันนะครับหรือฮ่องกงตอนนี้ฮ่องกงก็เปิดแล้วก็ไปลงที่แวนคูเวอร์นะครับแล้วแวนคูเวอร์ก็ต่อไปที่เอ็ดมอนตันได้นะครับโดยที่ไฟล์บินนะครับจากกรุงเทพนะครับไปถึงแวนคูเวอร์เนี่ยปัจจุบันก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ16 ถึง 18 ชั่วโมงนะครับแล้วก็จากแวนคูเวอร์ไปเอ็ดมอนตันเนี่ยก็อาจจะอีกสักประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนั้นในส่วนของการเดินทางนะครับทีนี้นะครับอัลเบอร์ตาเนี่ยมันก็มีเบเนฟิตของมันอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นรัฐที่มีอุตสาหกรรมหลักก็คือพลังงานธรรมชาติรวมถึงเรื่องของน้ำมันนะครับทำให้ตัวจังหวัดมันเองเนี่ยมีความมั่นคงค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ทำให้เขาไม่ได้จัดเก็บ tax นะครับ sales tax เหมือนกับในหลายๆจังหวัดดังนั้นคนที่ไปอยู่ในอัลเบอร์ตาไม่ว่าจะเป็นนักเรียนต่างชาติหรือว่าคนที่เป็น resident อยู่ที่นู่นเนี่ยก็จะใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ในอัตราที่ประหยัดลงมาเทียบกับจังหวัดอื่นๆนะครับเพราะว่าtax ที่เราต้องจ่ายเนี่ยมันต่ำกว่านะครับแล้วก็ในอัลเบอร์ตานะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือจริงๆมันมีเมืองใหญ่ๆอยู่2เมืองเนาะก็คือที่เอ็ดมอนตันนะครับเป็นเมืองหลวงของอัลเบอร์ตา capital city Okay. So income tax in Alberta is also cheaper than other provinces, so which makes a huge difference when you start working. So this is just information from the government of Alberta, showing the comparison of the provincial taxes by province. So for the family of 2 parents earning $100,000 per year, and then you can see how much taxes they have to pay, including all the taxes. So the difference is very obvious. The Alberta pays the smallest amount of taxes among the other provinces. However, the standard of living in Alberta is very high. And Alberta is also known for one of the highest minimum wages in Canada. So our minimum wage is currently $15 per hour, whereas the minimum wage in the other provinces could be $13 or $14 per hour. So by living in Alberta, you have a benefit for having a lower taxes, and then having a lower taxes reduces your cost of living significantly. ครับผมขออนุญาตต่อจากสไลด์หน้าเมื่อกี้นิดนึงนะครับก็คือจริงๆในอัลเบอร์ตามันมีจังหวัดใหญ่ๆคือเอ็ดมอนตันมีเมืองใหญ่ๆคือเอ็ดมอนตันกับแคลการีนะแต่ว่าเนี่ยจะตั้งอยู่ที่เอ็ดมอนตันนะครับซึ่งอันนี้เราเป็นสไลด์ที่คุยกันเรื่อง tax เพิ่มเติมจากเมื่อกี้นะครับอันนี้ถ้าเราดู tax ในสีฟ้าก็คือของรัฐบาลกลางนะครับจริงๆจะเห็นว่าไม่ว่าจะอยู่รัฐไหนเนี่ย federal tax ก็จะใกล้เคียงกันเลยนะครับเท่ากันเลยหรือใกล้เคียงกันเลยสีม่วงเนี่ยก็คือเป็น tax ของแต่ละจังหวัดนะครับเพราะว่าแคนาดาเป็นประเทศที่มีรัฐบาลกลางแล้วก็รัฐบาลของจังหวัดเนาะสีม่วงนั่นก็จะเป็นนโยบายของแต่ละจังหวัดนะครับว่าเขาจะเก็บ provincial tax เท่าไหร่นะครับจะเห็นว่าอัลเบอร์ตาเทียบกับจังหวัดอื่นๆเนี่ย tax จะอยู่ในอัตราที่ต่ำกว่าด้วย provincial tax rate ที่เขาต่ำกว่าที่อื่นๆนะครับในขณะเดียวกันนะครับ minimum wage นะครับก็คือค่าตอบแทนรายชั่วโมงของอัลเบอร์ตาเนี่ยก็อยู่ในอัตราที่สูงใกล้เคียงกับจังหวัดอย่างBC หรือเท่ากันกับ BC หรือ Ontario เลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ15 เหรียญต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านะครับอัลเบอร์ตานะครับมีค่าตอบแทนเฉลี่ยต่อประชากรนะครับหมายถึงว่าอัตราค่ารายได้ของประชากรเฉลี่ยเนี่ยอยู่ในอัตราที่ค่อนข้างสูงหรือสูงเป็นลำดับต้นๆของแคนาดาเลยนะครับ So another benefit of living in Alberta is you have access to the free provincial healthcare plan. That includes your accompanying family member, such as your spouse and the children.
So you will get a basic health insurance plan from Alberta Healthcare that covers seeing a doctor, getting a medical examination, and so on. And then when you graduate, you'll be still covered with Alberta Healthcare if you are on the work permit. ครับก็สำหรับเบอร์ต้ามี benefit อีกอย่างนึงอันนี้รวมถึงนักเรียนต่างชาติด้วยนะครับก็คือถ้าเราเรียนอยู่ด้วย study permit นะครับเราเข้าถึงประกันหรือว่าการรักษาพยาบาลของอัลเบอร์ตาได้ฟรีนะครับด้วย study permit ที่เรามีนะครับแล้วก็เราเรียนจบแล้วนะครับเราขอ PGWP ด้วยwork permit นะครับในแคนาดาเราก็ยังสามารถเข้าถึงตัวประกันการรักษาพยาบาลในอัลเบอร์ตาได้ฟรีอยู่เหมือนกันครับ I think a lot of people are curious about employment situation in Alberta. So this is a prediction of the job openings in Alberta until 2030 due to economic growth and replacing the demand like such as retirement and then migration to different provinces. And if you look at cumulative imbalance, so this yellow highlighted part, so you see a 33,100 for 2025 and the 33,900 for 2026. So this cumulative imbalance is shortage in Alberta job market. So you can expect there will be a lot of labor shortage in the future in Alberta because baby boomers are retiring. And then if you start studying this year or next year 2025 or 26 will be the time when you graduate and start working. So you're going back to the so your job focus is very, very bright. ก็อันนี้เป็นสถิตินะครับเอาลุกก็คือการมองไปอนาคตเกี่ยวกับตัวเลขของการจ้างงานแล้วก็จำนวนคนที่จะหางานในอัลเบอร์ตาในอนาคตนะครับก็จะแบ่งเป็นรายปีเนาะเรากำลังมองกันปี 2025-2026 สำหรับคนที่ไปเริ่มเรียนปีนี้หรือปีหน้านะครับก็จะ graduate โดยเฉพาะตัวหลักสูตร Diploma graduate ภายใน2ปีแล้วก็จะเข้าทำงานใน workforce ช่วงปี 2025 ครับ 2026 ใช่ไหมครับเราจะเห็นว่า total job opening เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 130,000 ถึง 110,000 คนนะครับในปี 2025-2026 แต่ตรงเนี้ยมันแบ่งออกมาเป็น2หมวดหมู่นะครับ expansion demand ก็คือการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับ economic growth ทำให้มีจำนวนงานใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องการคนเข้าไปทำงานนะครับมากขึ้นก็คืออยู่อัตราที่ประมาณ 32,000 ถึง 38,000 คนนะครับแล้วก็ replacement demand นะครับในปี 2025-2026 เนี่ยก็คือคนที่เคยทำงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ retire ไปใช่ไหมครับแล้วก็ต้องการคนใหม่ทำงานแทนที่เนี่ยก็อยู่ประมาณ 70,000 กว่าคนนะครับดังนั้นเนี่ยโดยรวมๆแล้วมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่งานที่กำลังจะเป็นที่ต้องการในปี 2025-2026 นะแต่เขาประคาดการณ์ว่าคนที่จะจบมาแล้วหางานเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 140,000 ถึง 109,000 คนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเทียบกับ cumulative imbalance ก็คือในปีก่อนๆหน้าสะสมมาถึงปี 2025-26 เนี่ยมันก็ยังจะมีงานนะครับที่ยังเปิดว่างอยู่อีกสำหรับแบบมี shortage นะครับอยู่อีกประมาณ 30,000 กว่าตำแหน่งงานนะครับในปี 2025-26 เพราะนั้นจุนโกะเขาบอกว่า future is bright มันก็คือว่าอนาคตเนี่ยค่อนข้างมีแสงสว่างนะครับมากๆสำหรับการหางานหลังเรียนจบในแคนาดาสำหรับในอัลเบอร์ตาครับ Okay. So now we are moving on to the city of Edmonton. So Edmonton is the capital city of Alberta and also a business hub and supports small businesses. Our city is also a high-tech hub, and there are a lot of research institutions, for example, for the artificial intelligence, like AI, nanotechnology, and pharmaceuticals. The population is 1.49 million population, and it's a growing city. Our population density is very small compared to other big cities, such as Vancouver and Toronto. So you will find a lot of space in Edmonton. The average age of the city is 35 years old, so it's a very young city too. And according to the Statistics Canada, Edmonton ranks third behind Vancouver and Toronto for the highest immigrant retention rate.
So what that means is, so whenever immigrants, like people move to Canada, they will stay in the city for maybe a couple of years, but then after that, they start moving to the other areas in Canada. However, for the Edmonton, once people move there, they tend to stay in Edmonton for like a long time. The reason is, I found it, I'm also like new immigrants to Canada, but I found that the Edmonton people are very friendly and they are very open to like a different culture, and they also want to know the like people from the different countries. So a lot of people feel very welcomed and feel very comfortable being in the city. So that could be like one of the reasons why new immigrants tend to stay here. So if you are planning to immigrate to Canada in the future, Edmonton is like one of the best city in Canada. ครับอันนี้เราเกี่ยวกับตัวเมืองเอ็ดมอนตันนะครับก็คือตัวเมืองที่เนทตั้งอยู่นะครับก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับเป็นเมืองหลวงของจังหวัดอัลเบอร์ตานะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงเนี่ยก็แน่นอนงานส่วนใหญ่งานส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานของ government เลยเกี่ยวข้องกับ politics นะครับแล้วก็มี business ของหลายๆบริษัทก็ตั้งอยู่ที่เอ็ดมอนตันนะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีฮับนะครับก็คือมีบริษัทด้านเทคโนโลยีหรือมีอุตสาหกรรมด้านที่ต้องใช้ด้านเทคโนโลยีเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมใหญ่นอกจากนี้ก็มีพวกพลังงานนะครับเกี่ยวข้องกับ health and life science นะครับก็มีเป็นอุตสาหกรรมที่อยู่ในเอ็ดมอนตันเหมือนกันนะครับแล้วก็แน่นอนครับมี education มีหลายๆอย่างที่อยู่ที่เอ็ดมอนตันนะครับก็จำนวนประชากรนะครับปัจจุบันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.49 ล้านคนนะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับตัวเมืองมันก็จะค่อนข้าง spread out นะครับแล้วก็average อายุนะครับของคนที่อยู่ในเอ็ดมอนตันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ35ปีแล้วก็เป็นหนึ่งในเมืองที่มีประชากรอายุเฉลี่ยของประชากรเนี่ยที่ค่อนข้างต่ำก็คือต่ำลงมานะครับแล้วก็เป็นเมืองที่ถูกจัดลำดับเป็นลำดับที่3นะครับที่ immigrant retention rate นะครับก็คือเป็นลำดับต้นๆนะครับที่คนที่อพยพไปอยู่ที่แคนาดานะครับไม่ว่าจะด้วยช่องทางการเรียนการทำงานหรืออื่นๆนะครับไปอยู่แล้วก็จะอยู่ที่เมืองนั้นไม่ได้ย้ายไปที่อื่นนะครับก็อยู่เป็นลำดับที่3ที่มี retention rate ของคนที่อพยพไปแล้วก็อยู่ที่เอ็ดมอนตันนะครับหลังจากที่เรียนหรือทำงานไปแล้วก็ยังอยู่ที่นี่นะครับคุณโกเองเขาก็บอกว่าเขาก็ไป emigrate ไปที่แคนาดาแล้วก็อยู่ที่เอ็ดมอนตันก็เห็นคนค่อนข้างเฟรนลี่นะครับจริงๆผมเองก็เคยไปที่เนทมานะครับแล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องอยู่ที่อัลเบอร์ตาอยู่ที่เอ็ดมอนตันด้วยนะครับก็ใครที่ชอบเมืองที่อาจจะคนไม่ได้แบบแน่นเกินไปนะครับมีงานให้ทำมีงานรองรับมีการศึกษาให้นะครับแล้วก็มีสวนสาธารณะมีต้นไม้อยู่รายล้อมนะครับก็สามารถที่จะดูตัวเมืองเอ็ดมอนตันเป็นอีกเมืองหนึ่งสำหรับการไปเรียนต่อได้ครับ So we have 4 distinct seasons, so spring, summer, fall, winter. And I know a lot of international students are worried about the Canadian winter. So the average temperature in wintertime is -10 in Edmonton. However, the temperature can get dropped to -20 or -30 sometimes. However, our winter is like a dry cold. So as long as you wear the proper clothing, such as like toque, scarf, and then the glove, and then a thick jacket, you will find you are fine in the like cold winter. Even though the temperature is like very like cold. And also we are very prepared for the like winter weather. For example, we have like a pedway, so underground, the place where you can move to the different building. Transportation is all heated, the bus trains are heated, and sometimes the train station is also heated. So I just want to emphasize that the people are living like a normal life in Edmonton, and you don't have to worry about the coldness so much. So that's the one thing. So
So Edmonton also has the largest urban park in North America, which is 10 times larger than Central Park in New York. So you can do a lot of different outdoor activities throughout the years, such as like hiking, biking, canoeing, ice skating, and we are also close to the world famous Rocky Mountains as well. In Edmonton downtown, there are a lot of amenities available, such as restaurants, cafe, shopping center, and the movie theater. So if you want to enjoy both urban city life and the Canadian nature, you can do that in Edmonton. ก็จริงๆแล้วพอเรารู้ว่ามันอยู่อัลเบอร์ตาหรืออยู่ทางตอนเหนือขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะกังวลว่ามันจะหนาวมากไหมใช่ไหมก็ต้องบอกว่าอุณหภูมิก็ติดลบในช่วงหน้าหนาวเนาะช่วงหน้าหนาววินเทอร์ของเขาเนี่ยก็ average ก็คือเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ-10นะครับบางครั้งก็อาจจะติดลบได้ถึง-20ถึง-30นะครับแต่ว่ามันเป็นความหนาวที่แห้งนะครับไม่ได้แบบว่าหนาวที่เปียกเหมือนแบบว่ามีฝนตกด้วยอะไรอย่างนั้นนะมันยิ่งทำให้ยิ่งหนาวเย็นเนาะแต่ว่าถ้าเราใส่เสื้อผ้าใส่ชุดกันหนาวที่คนที่นู่นเขาใส่กันก็ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นก็สามารถไปไหนมาไหนได้เป็นปกตินะครับแล้วก็เราอยู่บนบัสเราอยู่ในบ้านเราอยู่ในห้องเรียนเราอยู่ตามสถานที่ต่างๆก็มีฮีตเตอร์นะครับดังนั้นเนี่ยก็ทำให้เราอยู่ในสภาพที่อุ่นได้นะครับไม่ได้หนาวจนเกินไปในการที่จะต้องไปไหนมาไหนในช่วงวินเทอร์นะครับก็นักเรียนไปกันก็ต้องปรับตัวในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าแน่นอนมันแตกต่างกับสิ่งที่เราคุ้นเคยสภาพแวดล้อมที่เราคุ้นเคยเนาะแต่ว่าก็สามารถที่จะอยู่กันได้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับตัวเอ็ดมอนตันเป็นเมืองที่ค่อนข้าง spread out แล้วก็มีต้นไม้มีพาร์คค่อนข้างเยอะนะครับมีสวนสาธารณะมีต้นไม้เนี่ยให้เราไปเดินเล่นได้โดยถ้าดูพื้นที่แล้วมีขนาดที่ใหญ่กว่าเซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์กเนี่ยถึง10 เท่านะครับแต่ในตัวเมืองมันเองในตัวดาวน์ทาวน์เนี่ยมันก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้เราเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นร้านเป็นคาเฟ่เป็นผับเป็นบาร์เป็นช้อปปิ้งมอลล์เป็นซีเนม่าก็มีให้ค่อนข้างครบครันรวมถึงมีรถสาธารณะนะครับก็เราสามารถเข้าถึงชีวิตในรูปแบบเมืองรวมถึงธรรมชาตินะครับในแคนาดาได้นะครับ Okay, so now I'd like to talk about the Canadian higher education system. So there are three main types of institution in Canadian higher education system. One is a college, the other one is a polytechnics, and then a university. And NAIT is a polytechnic school, and then the quality and the standard of the education is the same in polytechnics and the college or universities. The major difference between a polytechnic and the traditional schools, such as college or university, is the way schools teach. So for example, the college or university is more focusing on academic and the theoretical courses, such as like English, sociology, history, and math or science. And then you will receive a long lectures in the classroom with hundreds of students, and they spend a lot of time on like doing the research and then writing papers. On the other hand, polytechnic, so us, focuses on hands-on and applied skill training. You will still learn theories in the classroom, but you will also spend a lot of time on hands-on training as well. So you'll be equipped with the knowledge and then the skills needed for the workforce when you graduate from polytechnic school. Another major difference is the length of the program. The programs at a college or universities are usually at least 2 years or longer, but most of the programs at the polytechnic schools are like shorter, like such as 1 year and then 2 years. ครับอันนี้เราพูดถึงรูปแบบแล้วก็ตัวเลือกของประเภทของสถาบันการศึกษาสำหรับการศึกษาต่อในแคนาดาหลังจากที่จบม.ปลายแล้วหรือสูงกว่าระดับมัธยมปลายนะครับก็แทร็กข้างบนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นแทร็กของ college หรือ university เนาะซึ่งก็อาจจะมีเปิดสอนทั้งหลักสูตรปริญญาตรีหลักสูตร Diploma นะครับกับแทร็กข้างล่างที่เป็น polytechnic นะครับอย่างเช่นที่ NAIT เนี่ยก็จะเป็น certificate Diploma หรือปริญญาตรีในบางสาขานะครับ
ทีนี้เนี่ย2 track เนี้ยมาตรฐานนะครับเรื่องคุณภาพการศึกษาเรื่องความน่าเชื่อถือของสถานศึกษาในการที่จบมาแล้วจะไปหางานเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเนาะแต่ว่ามันแตกต่างในเรื่องของ approach ในการเรียนการสอนมากกว่าครับ College University ด้านบนเนี่ยอาจจะเป็นสถานศึกษาที่จะเน้นในเชิงของ academic นะครับก็เรียนรู้ในเชิงทฤษฎีเรียนรู้แบบกว้างๆนะครับไม่ได้รู้เฉพาะทางนะครับให้เรามีความรู้แบบรอบด้านสกิลที่รอบด้านนะครับเพื่ออาจจะทำให้เรามีเขาเรียกว่าเป็น well rounded เนาะแล้วก็ข้างล่างนะครับ Polytechnic Institute เนี่ยอย่างเช่นที่NAITเป็นจะเน้นไปที่ hands on หรือการ practical นะครับคือการนำไปปฏิบัติใช้ได้จริงในอุตสาหกรรมหรืองานที่เราต้องการจะไปทำหลังเรียนจบนะครับซึ่งอาจจะเป็นหลักสูตร1 หรือ 2 ปีหรือ 4 ปีก็ได้นะครับทีนี้เนี่ยมันก็ยังมีในส่วนของที่เป็นlecture หรือเป็นของ academic ผสมผสานอยู่ด้วยนะแต่เขาจะเน้นให้สามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริงนะครับซึ่งเราเรียน track ข้างบนนะครับหรือ track ข้างล่างเนี่ยจบมาแล้วนะครับเราก็สามารถไปต่อ master degree ได้เหมือนกันแล้วก็ไปต่อปริญญาเอกได้เหมือนกันนะครับไม่ได้มีความจำเป็นว่าจะต้องเรียนเฉพาะ track บนเท่านั้นถึงจะไปต่อปริญญาเอกได้นะครับ So NAIT was founded in 1962 and we have 4 campuses. Currently, we are serving 40,000 students and we have over 1,900 international students from 88 different countries. NAIT is one of the largest polytechnic schools in Canada and the 3rd largest post-secondary in Alberta. ครับเกี่ยวกับตัวสถาบันคือ NAIT เนาะจริงๆก็ก่อตั้งมาไม่ต่ำกว่า50 ปีนะครับ1962นะครับแล้วก็มีทั้งหมด4 แคมปัสนะครับมีนักเรียนทั้งหมดนะครับมากกว่า 40,000 คนนะครับแล้วก็ประมาณ 1,900 คนนะครับเป็นนักเรียนที่มาจากต่างชาตินะครับจากมากกว่า88 ประเทศดังนั้นนักเรียนส่วนใหญ่ของ NAIT นะครับก็ยังเป็นนักเรียนที่เป็น domestic หรือว่าเป็น local student นะครับนักเรียนต่างชาติอยู่แค่ประมาณ 1,900 กว่าคนนะครับแล้วก็เป็น1 ใน Polytechnic Institution ที่ขนาดใหญ่ที่สุดในแคนาดานะครับแล้วก็เป็นสถาบันที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดอัลเบอร์ตานะครับเป็นลำดับที่3ครับ So NAIT has a lot of great things, but let's look at the NAIT by numbers first. So 98% of employers are very happy with our graduates. So what that means is our graduates have the skills and the knowledge that employers want. And then 90% of our graduates found their employment within 9 months of the graduation from their program. 93% of the graduates are happy with our program and their educational experience. And then 96% of the graduate would recommend our school to the others. อันนี้เป็นสถิติที่อาจจะทำให้เราเห็นว่า NAIT เนี่ยมีความโดดเด่นหรือมีความน่าสนใจยังไงนะครับซึ่งจริงเป็นข้อมูลที่อาจจะ impress เราคนที่อยากจะไปเรียนถึง2 ปีแล้วจบแล้วก็หางานทำในแคนาดานะครับ1เลยนะครับผู้ว่าจ้างนะครับที่รับนักศึกษาของNAITที่จบไปแล้วไปทำงานเนี่ยมีความพึงพอใจของ NAIT graduate เนี่ยอยู่ที่ 98% นะครับแล้วก็อัตราการจ้างงานนะครับหรือการหางานหลังจากที่จบไปแล้วภายใน9 เดือนได้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 90% นะครับค่าเฉลี่ยนะครับแล้วก็นักศึกษาของNAITที่เรียนจบไปแล้วเนี่ย 93% นะครับมีความพึงพอใจกับประสบการณ์การศึกษาที่ได้รับที่NAITนะครับแล้วก็96% ของนักศึกษาที่จบของNAITเนี่ยก็ต้องการที่จะแนะนำNAITต่อนะครับว่าเป็นสถาบันที่น่าเข้าศึกษาต่อนะครับ So here are our characteristic over our polytechnic education. So the first one is a hands-on education. So our learning is hands-on. So learning by doing. We provide a practical experience with the equipment and the technology used in today's industry. So our students gain the real work experience and the skills during their class, such as working with a real patient,
using the stock trading and bank simulation and so on. In addition, majority of our programs have a work placement opportunities. So it's like an internship or co-op. And then the student will have opportunities for networking with our industry partnerships and the other stakeholders. And then they can develop the connections and the networking skills. And then they can also put their work experience on their resume, which will help them find a job after graduation. So that's the hands-on education part. And then the second part is a state-of-the-art lab and technology. We extensively use technology in our curriculum delivery. So for example, our health programs use a simulation center where the student can have a clinical practice. Our business programs has a banking and the stock trading lab where a student can engage in live stock trading, and then they use a banking system currently used in one of the major Canadian banks. And then the third part is a small size classes. So we offer the small size classes that limits up to 20 to 40 students per class, which means you will get individual attention from the instructors, and then they will remember you by your name, not by the student number. And then you will also get a closer relationship with your classmates, and then easy to make a friends. ก็สิ่งที่ทำให้เนทนะครับมีความแตกต่างจากสถานศึกษาอื่นๆนะครับที่เรากำลังจะคุยกันก็คือ3ประเด็นเนาะ hands-on education นะครับหมายความว่าตัวรายวิชาที่เราจะได้เรียนเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง practical นะครับสามารถที่นำไปใช้ได้นะครับหลายๆโปรแกรมก็จะมีส่วนที่ทำให้เราได้ไปทำงานจริงๆนะครับหรือฝึกสกิลที่ต้องใช้ในการทำงานในอุตสาหกรรมนั้นจริงๆนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปใส่ในเรซูเม่ได้นะครับเวลาเราจบมาแล้วนะครับโอกาสที่ได้ไปทำงานในช่วงที่เรียนอยู่นะครับมันทำให้เรามี connection มี Canadian work experience แล้วเราก็เอาไปใช้ใส่เรซูเม่ในการสัมภาษณ์งานการสมัครงานได้นะครับก็จะเพิ่มให้เรามีโอกาสทำให้เรามีโอกาสเพิ่มเติมในการที่จะหางานหลังเรียนจบได้มากขึ้นนะครับตัว state of the art lab ส่วน technology เนี่ยก็คือเขาใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อุตสาหกรรมใช้งานอยู่จริงๆนะครับซึ่งผมก็เคยไปดูมาแล้วไม่ว่าจะเป็นอันที่เขาพูดถึงอันหนึ่งก็คือเป็นพวกของระบบธนาคารต่างๆนะครับก็มีการจำลองระบบที่อุตสาหกรรมใช้จริงๆนะครับมาอยู่ในชั้นเรียนให้เราได้เข้าเรียนรวมถึงในคลาสเรียนอื่นๆเองนะครับอีกอันหนึ่งนะครับ class size นะครับก็มีอัตราเฉลี่ยนะครับสำหรับอาจารย์ต่อนักเรียนเนี่ยอยู่ในอัตราที่ค่อนข้างต่ำนะครับซึ่งทำให้อาจารย์เนี่ยรู้จักเราด้วยชื่อนะครับมันสำคัญยังไงนะมันสำคัญในจุดที่ว่าเวลาเราจะขอคนช่วย recommend เราเวลาเราจะหาคนช่วยแนะนำงานให้เรานะครับอาจารย์ที่รู้จักเรารู้จักความคิดความอ่านรู้จัก personality รู้ skill ของเราแล้วก็อาจจะเป็นคนช่วยที่ดีมากๆในการที่จะช่วยเพิ่มโอกาสในการหางานหรือช่วยแนะนำงานให้เรานะครับแล้วก็นั่นแหละครับเราก็ได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ใน small class size ด้วยครับ So NAIT is located near the north part of Edmonton downtown. So it's about like a 10 minutes drive from the city center. And there are direct train and a bus to the campus. And the student fee includes a discounted train and the bus pass. So students can save some money on their transportation. Unfortunately, NAIT doesn't have our on-campus housing, but we have an agreement with the University of Alberta and the MacEwan University. So our students can stay one of their residents, and then they are very close to our campus as well. So for example, the residence at the MacEwan is about like 10 minutes away from our campus by train. And then U of A's residence is about like 30 minutes away from a campus. If you are not interested in staying at the student residence, there are also a lot of apartments available around our campus. ครับก็เรื่องของการเดินทางที่พักของเนทเนาะที่เนทมีสถานีรถไฟตั้งติดอยู่กับสถาบันแบบนี้เลยนะครับผมก็นั่งอันนี้แหละครับกับดาวเทาตอนที่ไปนะครับก็คือเดินไปได้เลยนะครับดังนั้น
ถ้าเรากังวลว่าอากาศจะหนาวจะเดินทางไงก็อันนึงเราเห็นภาพแล้วนะว่ามีรถไฟนะเนี่ยในรถไฟก็มีฮีเตอร์นะครับแล้วออกมาก็คือเดินเข้าไปในตึกเรียนได้ตึกเรียนมันก็จะคอนเนคกันระหว่างอาคารนะไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกนะครับทีนี้นะครับมีรถไฟนะครับนั่งเข้าออกเมืองได้เนี่ยตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองนะครับแล้วก็ตรงไหนที่ไม่มีรถไฟก็มีบัสให้นั่งได้นะครับเรื่องของที่พักนะครับเน้นไม่มีหอพักแต่ว่าเน้นก็โคกับ UA นะครับก็คือ U of Alberta กับ McEwan University ซึ่งมีหอพักเราสามารถไปใช้บริการหอพักของ UA หรือว่าMcEwan University เพื่อที่จะพักที่นั่นแล้วก็เดินทางมาเรียนที่เนทได้นะครับแต่ว่านักเรียนส่วนใหญ่ที่ไปเรียนที่เนทที่เรามีอยู่ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาชัวร์สตูเดนต์หน่อยเนาะก็อาจจะไม่ได้อยากอยู่หอพักก็หาที่พักที่อื่นนะครับนอกรอบๆเนทได้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องพักของ UA หรือ McEwan ก็คือหาอพาร์ตเมนต์ที่อยู่บริเวณที่ใกล้เคียงหรือสะดวกในการเดินทางเพื่อพักอาศัยได้ครับ So our students are supported throughout their journey at NAIT, and then we offer a place where international students can get support. So it's called the International and Intercultural Community Center. So it's called the IICC. So we offer our team of immigration licensed advisors on campus. So if you have any question about your study permit or post-graduate work permit, you can talk to them and they can give you advice regarding the immigration stuff. And then we also have international student peer mentors. They are current international students, and then they will help the new international students settle on in Edmonton. And then we also have a newcomer booster program. So this is a 1-week pre-training courses before the program starts. And then it will help the new students transition to studying in Canada. We also have academic support. So if you have any question about your timetable, you can also talk to the academic advisor. And we have a counselor for the international student. She is specialized in international student, so she understands what challenges international students go through. So these are the main service for the international student at NAIT. ครับก็สำหรับนักเรียนต่างชาติเนาะเราก็มีเป็นเหมือนออฟฟิศหรือบ้านของนักเรียนต่างชาติอยู่ในวิทยาลัยนะครับก็คือ IICC International Cultural Community Center นะครับเวลาเราไปนะครับเรื่องของการต่อเพอร์มิทการขอ PGWP หรือการวางแผนเกี่ยวข้องกับ immigration ต่างๆเนี่ยเขาก็มี RCIC เป็น License Immigration Consultant ที่เราสามารถไปปรึกษาได้อยู่ในออฟฟิศนี้นะครับสำหรับนักเรียนต่างชาติโดยที่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรนะครับมี peer mentor นะครับก็คือเป็นนักเรียนที่เรียนอยู่แล้วนะครับมีประสบการณ์มีความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นนักศึกษาต่างชาตินะครับก็สามารถที่จะช่วยให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแล support เราได้นะครับมีnewcomer booster program นะครับก็เป็นโปรแกรมที่คอยแนะนำ support เรานะครับสำหรับคนที่เพิ่งย้ายไปใช้ชีวิตในการศึกษาอยู่ที่นู่นนะครับว่าจะต้องทำอะไรปรับตัวยังไงบ้างก็มีทีมแนะนำนะครับacademic support นะครับไปเรียนแล้วมีคำถามมีปัญหาติดขัดเรื่อง class scheduling หรือการลงทะเบียนเรียนอะไรพวกนี้นะครับเขาก็มี academic support ที่คอยแนะนำเราได้นะครับ Counselor for International Student ก็จะเป็นในส่วนของการขอคำปรึกษาเรื่องทั่วไปโดยเฉพาะสำหรับนักเรียนต่างชาติเนี่ยจากคนที่มีประสบการณ์มีความเข้าใจในการเป็นนักศึกษาต่างชาติมาก่อนเนาะก็มีตรงนี้ให้ขอคำปรึกษาเช่นเดียวกันครับสิ่งสำคัญก็คือสวิตพวกนี้มีแต่ว่าถ้าเรามีคำถามอะไรเราต้อง approach เข้าไปขอความช่วยเหลือและพูดคุยกับเขานะครับ So NAIT offers more than 100 programs to the international students, and these programs are offered through 4 schools. So the GRSO School of Business, School of Applied Science and Technology, School of Health and Sciences, School of Skilled Trade. We also have an English as a second language program for the student who wants to study English language, and we also have academic upgrading courses as well. อันนี้พูดถึงคล้ายๆกับคณะนะครับหรือกลุ่มของหลักสูตรการศึกษาและกันครับที่เน็ตที่เปิดสอนเนาะก็จะแบ่งเป็นคณะนะครับด้าน business นะครับด้าน applied science กับเทคโนโลยีนะครับคือวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีเชิงประยุกต์นะครับแล้วก็ health and science นะครับ skill trade นะครับแล้วก็
มีเรียน ESL นะครับสำหรับใครที่ภาษาอังกฤษยังไม่ถึงเกณฑ์แต่ไปเรียนปรับภาษาก่อนแล้วก็พวก academic upgrade ครับ Okay. So let's take a look at the JLCHO School of Business. So our business school is one of the largest business schools in Western Canada. And then in the business program, we have a 4-year bachelor degree programs and a 2-year diploma programs. And then you can select your area of specialization out of 6 different areas. So these are the 6 different areas. In the 4-year bachelor degree programs, if you have already graduated from the business school, if you already have a business diploma, you might be able to start from year 3 and complete our program within 2 years, probably and a half. So you don't have to spend 4 years on a bachelor degree at NAIT. And for the Bachelor of Technology, so this program is recommended for the student who already have a degree or diploma in the technology field, such as IT, engineering, or even science or healthcare. We call this program, it's like an undergrad version of an MBA. So what you can learn in this program is like a project management, like leadership skills. So for those people who are like technical people, like IT people or like engineering people, they are really good at their specialized area. But when they want to move up to like a higher position, such as like a supervisor or like a management position, they have to have a different skill set, such as like communication skills or like project management skills. Bachelor of Technology is the program they can learn those like business skills. So this program is very, very popular among the international students who already have a technology like background. We also have a 2-year hospitality management program, 1-year applied finance services. This is a certificate program. And data analytics. This is also 1-year certificate program, but this is a post-graduation program. So you have to have a degree or diploma to get in this data analytics program. ครับอันนี้นะครับก็จะเป็นหลักสูตรด้าน NAIT School ของ Business นะครับก็คือเกี่ยวข้องกับ Business จริงๆก็ส่วนของการจัดการด้วยเนาะตัว Bachelor Diploma ด้าน Business Administration เนี่ยจริงๆก็มี Specialization ให้เราเฉพาะเจาะจงไปได้ว่าอยากเรียนโฟกัสไปด้าน Accounting Entrepreneurship Innovation Finance HR นะครับ Management หรือ Marketing เนาะตัวนี้นะครับถ้าเป็นระดับ Diploma ก็เรียน2 ปีนะครับจบข้อขอ PGWP ได้สูงสุดถึง3 ปีเนาะตัว Bachelor นะครับก็เรียนต่อให้จบปริญญาตรีได้นะครับคนที่มีเครดิตระดับcollege อยู่แล้วนะครับเป็น Diploma ด้าน Business เนาะถ้าอยากจะโอนมาเรียนต่อที่NAITให้จบ Bachelor of Business Administration เนี่ยก็โอนมาได้นะครับแล้วก็อาจจะใช้เวลาเรียนแค่2 ปีจบป.ตรีได้นะครับ Bachelor of Technology นะครับสำหรับใครที่มีพื้นฐานด้าน IT อยู่แล้วนะครับแต่เป็นแบบ Specialize ด้าน Software Specialize ด้าน Cyber หรือProgramming เนาะแต่เราอยากที่จะทำงานในระดับที่สูงขึ้นนะครับเป็น Manager เป็น Managerial Level Position อะไรอย่างนี้นะครับในด้าน IT เนาะเราก็อาจจะเรียน Bachelor of Technology นะครับเพื่อที่เราจะได้มีความรู้แล้วก็ทักษะในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับสำหรับการทำในระดับที่เป็น Managerial Level นะครับ Hospitality Management ก็คือเรียนเรื่องของการบริหารการสำหรับอุตสาหกรรมด้านการบริการการเกี่ยวข้องกับการบริการการท่องเที่ยวเนาะแล้ว Apply Finance Service กับ Data Analytics เนี่ยเป็น Post Degree นะครับเป็น Certificate ระดับที่สูงกว่า Diploma หรือ Bachelor เนาะคือเราต้องจบ Diploma ก่อนจบ Bachelor มาก่อนเพื่อที่จะเข้าเรียนตรงนี้ได้เป็น Certificate แบบ1 ปีนะครับสำหรับ Apply Finance Service and Data Analytics นะครับ So the next program is the School of Applied Science and Technology. So we offer 44 programs through this school. And the blue headings, so these blue headings are the sectors. I'm not going to go through all the programs because this is the biggest school at NAIT. But these are like some of the example of the programs this
school offering. So for the analytical sciences, usually the student in this category will end up working in the lab researches, clinical procedures, and the data analytics. Yeah, so basically in the healthcare, pharmaceutical, food, or the oil and gas industry. So that's the area the student will find employment. Renewable resources and environmental services. So it will focusing on conservation and managing like sustainability. So if you are interested in like environmental stuff, these programs are the good one for you. And then the energy field, because Alberta is known for the oil and gas, so we still have a lot of students who wants to get into our oil and gas programs. So these are the three areas here, and yeah, okay. Sorry, go ahead. Thank you. ก็ใน School of Applied Science and Technology เนาะก็จะแบ่งเป็น3หมวดหมู่ใหญ่ๆนะครับ Analytical Science อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์นะครับการเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็น Chemical Technology Biomedical Engineering นะครับ Biological Science Technology นะครับก็มีอื่นๆอีกมากมายนี่เป็นแค่ตัวอย่างโปรแกรมส่วนที่เน็ตมีเปิดสอนเนาะสำหรับคนที่อยากจะเรียนเกี่ยวข้องกับพวก sustainability นะครับหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะครับพลังงานทดแทนนะครับก็จะมีโปรแกรมพวก alternative energy นะครับ biological science นะครับ forest tech นะครับ geological technology พวกนี้ก็จะเป็นโปรแกรมของใครที่อาจจะสนใจเรื่องประเด็นพวกนี้นะครับแล้วก็พลังงานนะครับเพราะว่าอัลเบอร์ตาเป็นจังหวัดที่อุตสาหกรรมหลักก็คือเรื่องของพลังงานเนาะใครที่อยากเป็นเกี่ยวข้องกับ chemical engineering นะครับmaterial engineering petroleum engineering พวกนี้ก็เป็นโปรแกรมการเรียนที่ทำให้เราจะได้เข้าไปทำงานในอุตสาหกรรมหลักของอัลเบอร์ตาได้ครับ And then there are more areas under the School of Applied Sciences. So the construction management and then design. So that students can learn like how to design the construction or like civil engineering project, stuff like that. And information and communication technology. So this is like an IT field, and this area is one of the popular programs for the students. I just want to highlight one program here, Bachelor of Applied Information System Technology. So it says a bachelor, but actually this is a 2-year program. The reason is the applicants, they have to have at least a diploma or degree in the IT field to apply for this program. In this Bachelor of Applied Information Technology System Technology program, first year, you will still learn like a coding or like IT related stuff in the classroom. But the second year is a full internship, so full co-op, and then you can actually get paid and then gain a Canadian work experience. So this program is also popular among the international students, especially if who has the like IT background, because it's a shorter program, 2 years, but they can still get the bachelor degree, Canadian bachelor degree, and also they can have a paid co-op. So this is highly recommended. Other areas are manufacturing, automation, and then the media, creative communication. Yeah, digital media IT program is also one of the popular program in NAIT. Yeah, so these are the main areas for the School of Applied Sciences. ใน School of Applied Science and Technology จริงๆก็มีโปรแกรมพวกนี้เพิ่มเติมอีกนะครับเป็นคณะที่ค่อนข้างใหญ่อันที่หนึ่งก็เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการแล้วก็การออกแบบเพื่อการก่อสร้างนะครับเขาจะมีลิสต์โปรแกรมตามด้านบนเลยนะครับต้องยอมรับว่าแคนาดามี population ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะอุตสาหกรรมหลายๆอย่างก็ขยายตัวดังนั้นเนี่ยเรื่องของการก่อสร้างการวางแผนการก่อสร้างการ renovation ก็เหมือนกันนะครับเป็นงานที่มีคิวแน่นอยู่ตลอดนะครับดังนั้นมีงานแน่นอนนะครับ information and communication technology นะครับเรื่องของการเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารและข้อมูลเพื่อการจัดการข้อมูลนะครับตัวที่จนโกะเขาแนะนำเป็นไฮไลท์อันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Bachelor of Applied Information System Technology นะครับอันนี้ใครที่มี Diploma หรือมี Background ด้าน IT อยู่แล้วนะครับเราอยากไปเรียนเป็น Diplomaอยากไปเรียนเป็นป.ตรีนะครับก็น่าสนใจนะครับเพราะว่า
ปี3แล้วก็คือเรียนนะครับหมายถึงว่าปีแรกก็คือ third year of Bachelor เนี่ยก็คือเราเรียนปีที่4ก็คือของหลักสูตรก็คือปีที่2ที่เราจะเรียนในตัว Bachelor เนี่ยก็จะมีโคออปนะครับให้เราทำนะครับแล้วเป็นเพจโคออปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ใช้เวลาเรียนแค่ปีเดียวเราก็ได้ทำงานซึ่งมี Canadian Work Experience มีค่าตอบแทนให้นั่นก็เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้าง popular นะครับแล้วก็มีmanufacturing นะครับ and automation นี่ก็จะเป็นเรื่องของระบบ automation กับการแพ็คการผลิตนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็เป็น industry ที่ใหญ่เหมือนกันก็คือเรื่องของสื่อแล้วก็creativity นะครับก็จะเป็นหลายๆโปรแกรมเลยนะครับ digital camera game design ประมาณนี้นะครับที่เน็ตมีเปิดสอนนะครับ Okay. And then the next school is a health and life sciences, and there are 3 areas of studies here: dental and animal clinical, community health, and then the medical imaging and the laboratory sciences. อันนี้เป็นสกูลด้านสุขภาพนะครับแล้วก็ life science นะครับที่เน็ตมีเปิดสอนซึ่งก็จะมี dental and animal clinic นะครับ community health แล้วก็เรื่องของ lab นะครับ And the last school is a school of skilled trade. In this school, we offer the 14 programs in diploma and a certificate to the international student. The culinary arts, professional food studies are very, very popular among international students, but we also have a skilled trades diploma like advanced plumbing, welding, automotive services. Yeah. อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งเนาะที่นักเรียนไทยส่วนหนึ่งก็อาจจะน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเรื่อง culinary and baking and pastry นะครับก็มีเปิดสอนนะครับ culinary art นี่คือสำหรับใครที่อยากทำของคาวนะครับ baking and pastry ก็คือเป็นพวกขนมและของหวานนะครับ skill trade ก็จะเป็นในเชิงของเทคนิคนะครับก็เป็นช่างเป็นงานสายอาชีพนะครับในด้านต่างๆที่มีลิสต์ไว้เลยนะครับเนี่ยก็มีเปิดสอนเช่นเดียวกันครับ So each program has a program page, and then if you go to the program page, you can find a lot of information. For example, you can find the start date, if the program, what kind of credential you can get from the program, length of the program, if the program is accepting international students or not. You can also find the employment rate or like minimum starting salary. ครับเวลาเราเข้าไปในหน้าโปรแกรมของแต่ละโปรแกรมเนาะมันจะมีบอกข้างบน start date นะคือ intake นะครับว่ามีให้เริ่มเทอมไหนได้บ้างนะครับแล้วก็ credential คือวุฒิของการศึกษานะครับเป็นการศึกษาระดับไหนเนาะ length ก็คือระยะเวลาเรียนนะครับแล้วก็ดูด้วยนะครับว่าโปรแกรมนั้นเนี่ย accepted international student หรือเปล่านะครับแล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับอัตราการจ้างงานหลังนั้นจบของโปรแกรมนั้นๆกับค่าตอบแทนเฉลี่ยของโปรแกรมนั้นๆนะครับในการเริ่มต้นทำงานนะก็จะมีตรงนี้บอกไว้ในโปรแกรมต่างๆของเน็ตนะครับ So here's the entrance requirement. So for the entrance requirements, there are 2 components. One is the academic requirement, and then the other one is the English language proficiency requirement. So for the academic requirement, if you go to the program page, you will find admission requirement, and then you will find a requirement like this. So there is an English 30-1-2, Math 30-1. These subjects are Alberta high school subjects, okay? And then usually our 30 level subjects are equal to a grade 12 level subject in the different countries. So for example, if you find English or like Math 30, that will be your grade 12 level English and Math. And if it's a 20 level, that will be your grade 11 level English or Math. And if it's Math 30, Math 10 or English 10, it's gonna be your grade 10 level English and Math. So that's how you interpret this entrance requirement. And most of the programs required IELTS 6.5 overall score, and then each band has to be a 5.0. If it's TOEFL, overall score needs to be a 80, and then the minimum one, it will be the 20. Duolingo have to be 115. You can find a lot more information about the ELP requirement on in this link.
สำหรับ NAIT นะครับแต่ละโปรแกรมมันก็จะมี admission requirement เนาะซึ่งเราจะเห็นว่ามันมี English 30-1 Math 30-1นะครับถ้ามันเป็นวิชาที่ลงด้วย30เนี่ยมันคือระดับม.6 ของบ้านเรานะครับลงท้ายด้วย20นะครับก็จะเป็นระดับม.5 ของบ้านเรานะครับลงท้ายด้วย10ก็จะเป็นระดับม.4 ของบ้านเรานะครับการเข้าเรียน Diploma นะครับหรือ Bachelor เนี่ยก็ต้องดูผลการเรียนรายวิชาระดับม.ปลายด้วยถึงแม้เราจะจบป.ตรีแล้วดังนั้นถ้าเราจบป.ตรีป.โทแล้วจะไปเรียน Diploma อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถทำได้แต่เราต้องเตรียม transcript ระดับมัธยมปลายเผื่อไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ระดับภาษาอังกฤษที่NAIT มีรับนะครับก็จริงๆมีตัวเลือกมากกว่านี้แต่ที่เราอาจจะนิยมใช้กันก็คือ IELTS Academic นะครับ overall 6.5 นะครับแต่ละด้านต้องไม่ต่ำกว่า 5.0 นะครับ TOEFL IBT นะครับก็อยู่ที่80แต่ละด้านต้องไม่ต่ำกว่า20นะครับ Duolingo English Test ปัจจุบันก็ยังรับอยู่ที่115นะครับ So if you don't meet our English requirements and if you wanna study English language, we have a ESL program. Our ESL program has 6 levels, and based on your placement test, you will be placed in like wherever you are appropriate. And then once you finish the level 6, you can move on to our credit program. One level takes 1 semester complete. So for example, if you are placed in level 5, you will spend 1 semester in a level 5. 1 semester is a 4 month. 4 months. And so 4 months here and 4 months here. So in total, you need to spend 8 months to move to the credit program. ครับอันนี้นะครับสำหรับคนที่ผลภาษาไม่ถึงเกณฑ์แล้วก็ต้องการไปเรียนภาษาเนาะ NAIT ก็จะมี ESL เปิดสอนนะครับทั้งหมด6ระดับนะครับก็ขึ้นอยู่กับผลการสอบระดับภาษาของเรานะครับว่าเราจะอยู่ระดับไหนนะครับ1ระดับเนี่ยใช้เวลาเรียน1 semester คือ4 เดือนนะครับแล้วก็พอเราขึ้นระดับ 5-6 เราเริ่ม apply ที่จะเข้าเรียน credit program credit classes ได้แล้วเนาะแต่ว่าเราจะเริ่มเรียนได้จริงๆก็คือเมื่อเราอยู่ level 6 แล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าผลภาษาเราจะอยู่ระดับไหนนะครับ Okay. A lot of international students said, well, the English language proficiency requirement is too high. I can't get into the credit program. I have to study English. Yeah, a lot of people are worried about that. But if you have English scores like this, you can actually get into the credit program like conditionally. So for example, if you have an IELTS 6.0, you can actually admit it to our business administration diploma provisionally. So what that means is you can study ESL program at the same time taking some of the business courses. So that's the provisional admission. And for the other credit programs, we have a conditional admissions. As long as you have a 6.0 or TOEFL 74, you can conditionally admit it to the credit programs. However, for the conditional admissions, you have to complete the ESL level 6 first, then you can move on to the credit program. For the provisional admission, you can take a ESL level 6. At the same time, you can also take a business courses. It's a little bit confusing, but if you have a question, you can always reach out to the KPG team. เวลาเราสมัครเข้าเรียนเนาะอีกอันหนึ่งที่หลายๆครั้งเราอาจจะเคยได้ยินกันบางครั้งเราอาจจะเคยได้ยินกันบ้างคือ conditional admission ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยถ้าเราผลภาษายังไม่ถึงเกณฑ์เข้า full time credit program เนาะก็คือตามเกณฑ์ในหน้าก่อนหน้านะครับแต่ว่าเรามีเกณฑ์ขั้นต่ำตามในตารางหน้านี้เนาะตรง ELP requirement นะครับอย่างเช่น IELTS 6.0 แต่ละด้านไม่ต่ำกว่า 5.5 TOEFL 74นะครับ Duolingo 100นะครับคือคะแนนอยู่ตามนี้แต่ยังไม่เท่าเกณฑ์ที่จะเข้าเครดิตได้เต็มเวลาเนาะเราสามารถที่จะสมัครเข้าเรียนแบบ conditional admission ในโปรแกรมเหล่านี้ได้นะครับถ้าเรา take placement test แล้วนะครับแล้วอยู่ level 6เนี่ยนะครับเราก็จะสามารถเข้าเรียนต่อตัวDiploma in Business Administration ได้ภายในช่วง12 เดือนที่เราเริ่มต้นไปเรียนเนาะ
แล้วก็ตัวฝั่ง conditional admission เนี่ยเราอาจจะ take credit นะครับคือ credit ที่เป็น college credit บางส่วนไปพร้อมกับการเรียน ESL ได้นะครับ So this slide will give you an idea the estimate of your study at NAIT. So the upper part is the NAIT cost. So that is like tuition fee, book supplies, program fees, transit costs. Yeah, wherever the expenses relate to your study at NAIT. The bottom part is the living cost in Edmonton. The tuition fee is this is for this current academic year, and for the 2023 or 24, we raise a little bit tuition fees. So if you want to know the updated tuition fees, you can always visit our website, and then you can find the newest tuition fees. For the living costs, because of the inflation and the war in the Ukraine and Russia, the living costs can be a little bit more expensive than this. However, still compared to the Vancouver or Toronto, our living cost is much cheaper than those two major cities. If you compare to Toronto, our living cost is probably 36% less than their living cost. ก็เราดูประมาณการค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้เป็นเรทค่าเฉลี่ยนะครับว่าเป็นเรทปัจจุบันนะครับซึ่งแต่ละปีก็อาจจะมีการปรับขึ้นบ้างนะครับค่าเรียนนะครับตัว tuition เนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณ 22,000 ถึง 30,000 กว่าเหรียญขึ้นอยู่กับหลักสูตรครับต่อ1ปีการศึกษาเนาะแล้วก็มีฟรีอื่นๆเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะต้องเตรียมเผื่อไว้ด้วยนะครับในส่วนของค่าครองชีพเนี่ยจริงๆใน Edmonton ก็เทียบกับหลายเมืองในแคนาดาก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับแต่ว่าเราก็ควรจะมีเผื่อไว้สำหรับค่าที่พักค่าอาหารแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับปีละประมาณ 11,000 ถึง 12,000 เหรียญนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ในอย่างที่เกิดขึ้นนะครับด้วยเงินเฟ้อด้วยสงครามนะครับที่ยูเครนกับรัสเซียเนี่ยก็อาจจะทำให้ค่าครองชีพก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ So this is just for your information. A lot of international students want to have a part-time job while they are studying in Canada. If you are in a degree, diploma, or certificate program, you can work on campus for the unlimited hours. And then actually, you can also work unlimited hours outside of campus as well until December 31st, 2023. This might be changed. It depends on the government policy, but right now, international students can basically work for unlimited hours. For the ESL or academic upgrading students, they can work only on campus, but it's unlimited hours. They can't work off campus work. It's not applicable. ครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการเรียนต่อที่แคนาดาเนาะคือระหว่างเรียนสามารถทำงานได้นะแต่ไม่ใช่ช่วงที่เรียนภาษานะครับนอกจากว่าการเรียนภาษาเนี่ยเราจะทำงาน on campus นะครับจะทำงานได้นะครับจริงๆการทำงานมันแบ่งเป็น on campus ก็คือในสถานศึกษากับ off campus เนาะon campus เนี่ยทำงานได้ไม่จำกัดชั่วโมงเลยไม่ว่าจะไปเรียน academic program หรือเรียนESL นะครับแต่เราก็ต้องเข้าใจด้วยถ้าเราเรียนภาษาเนี่ยภาษายังไม่ถึงเกณฑ์การหางานใน campus ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ off campus นะครับก็คือการทำงานนอกสถานศึกษานะครับถ้าตามระเบียบปัจจุบันเนาะคนที่สมัคร permit ไปก่อนวันที่7 หรือ 8 ตุลาปีที่แล้วเลยครับไปเรียนภายในปีในช่วงปี 2023 เนี่ยเราสามารถทำงาน off campus ได้ไม่จำกัดชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเปิดเทอมหรือปิดเทอมเนาะแต่ว่าอนาคตตรงนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับอัปเดตของIRCC ที่อาจจะต้องประกาศมาอีกทีหนึ่งนะครับ Okay. And then this slide give you the pathway for the international students. So this is like a typical schedule for the international student coming to NAIT. So they start in September, and then between the December, January, there will be a winter break, and then the second semester starts and then keep going. And then once they graduate, usually a lot of international students apply for the post-graduation work permit. And then if you finish the 2-year diploma program at NAIT, you can apply for the 3-year post-graduation work permit. So you can continue to stay in Canada another 3 years.
And usually during that 3-year period, students apply for the permanent residency. ครับเรื่องเส้นทางนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับคนที่อยากไปเรียนแล้วก็อยู่ต่อทำงานหลังเรียนจบเนาะสมมติเราไปเริ่มเรียนเทอม fall เทอมกันยายนนะครับเราก็จะเรียนนะครับเรียนไปนะครับก็จะมีเบรกช่วงวินเทอร์3 สัปดาห์แล้วก็จะเรียนต่อเทอมแจนนะครับเบรกซัมเมอร์ก็อีกประมาณ4 เดือนครับแล้วก็เรียนต่อเทอม fall ที่ต่อไปเนาะแล้วก็เบรกอีก3 สัปดาห์ก่อนจะเริ่มเทอมแจนนะครับเรียนเทอมแจนจบก็คือ2 ปีการศึกษาใช่ไหมครับเทอมแจนปีที่2จบรวมกัน2 ปีการศึกษาเนี่ยจบแล้วก็ขอ PGWP ได้นะครับอาจจะ2 หรือ 3 ปีนะครับขึ้นอยู่กับหลักสูตรที่เราเรียนเนาะแล้วก็การพิจารณาของ IRCC นะครับเราทำงานต่อเนื่องครบอย่างน้อย6 เดือนถึง 1 ปีขึ้นอยู่กับ track ของ immigration path ที่เราจะเลือกนะครับก็สามารถที่จะสมัครขอ PR ได้ Few more slides to go, almost there. Okay, so this is the information about the postgraduate worker permit. So if you studied a less than like 8-month program, you are not able to apply for the PGWP. But if you studied 1-year certificate program, you can apply for the like 1-year postgraduate work permit. If you studied a 2-year diploma program, then you can apply for 3 years. So the important things about a PGWP is you can only get it once in your lifetime, and then you can't extend it. So we usually recommend the student apply for a 2-year diploma program so that they can maximize their PGWP. If they just studied a 1-year program, we usually recommend them to study another year so then they can apply for the 3-year PGWP. Okay. ก็สำหรับ PGWP เนาะขึ้นอยู่กับระยะเวลาเรียนของเรานะครับถ้าเป็นโปรแกรมการเรียนที่ต่ำกว่า8 เดือนนะครับขอ PGWP ไม่ได้นะครับอันนี้สำหรับสถาบันของรัฐนะครับที่เป็น DLI ที่จบแล้วขอ PGWP ได้อย่าง NAIT นะครับNAIT เนี่ยจบแล้วขอได้เนาะแต่ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาเรียนของหลักสูตรตามนี้ด้วยนะครับถ้าเป็น Certificate 1 ปีนะครับจบแล้วก็จะขอได้แค่1 ปีเนาะแล้วก็หลักสูตร Diploma หรือ Bachelor ที่ใช้เวลาเรียน2 ปีหรือมากกว่าเนี่ยก็มีสิทธิ์จะขอได้สูงสุดถึง3 ปีครับทีนี้นะครับ PGWP เนี่ยเป็นสิ่งที่ขอได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะมีสิทธิ์ขออยากมีสิทธิ์ขอได้สูงสุดถึง3 ปีโดยที่หลักสูตรเราปีนึงเราอาจจะต้องหาอะไรลงเรียนเพิ่มให้ระยะเวลาเรียนรวมกันไม่ต่ำกว่า2 ปีนะหรือดูเป็นหลักสูตร2 ปีไปเลยนะครับ Okay, so this is our application process, but I'm not gonna go through every single steps. But I just wanna highlight here application timing. So we are currently accepting application for the fall 2023 intake, and then we will soon open up the applications on March 1st for the winter intake 2024. And then in June, we will start accepting application for the May 2024. Yep. And then for the application process, again, KPG team will know all the process. So if you have any questions, yeah, please reach out to the KPG team. ครับตัวไฮไลท์ของหน้านี้นะครับก็อาจจะบอกว่าโปรแกรมแต่ละโปรแกรมมี start date ที่เริ่มได้ไม่เหมือนกันแต่ว่าโปรแกรมไหนที่มี start date term fall นะครับก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่ October 1st นะครับของปีก่อนหน้าเนาะโปรแกรมไหนที่มีเริ่ม winter ได้นะครับก็สมัครได้ตั้งแต่ March ของปีก่อนหน้านะครับโปรแกรมไหนที่มี May intake นะครับให้เริ่มใน spring เนี่ยก็สมัครได้ตั้งแต่จูนก่อนหน้านะครับแล้วก็ขั้นตอนการดำเนินการปัจจุบันเราก็เป็น KPG ก็เป็นพาร์ทเนอร์กับNAITโดยตรงนะครับก็สามารถที่จะช่วยแนะนำแล้วก็รีวิวเอกสารแล้วก็ส่งเอกสารแทนเราได้นะครับ Okay. And this is the last slide. So these are the required documents from the Thai students. So we require your high school transcripts and a graduation certificate. If you already completed post-secondary education in Thailand, the university or college, please include your university or college transcript as well.
And then we also required a proof of your English language proficiency, such as IELTS, TOEFL, Duolingo. ครับสำหรับนักเรียนไทยนะครับ sorry ก็ใช้เอกสารการศึกษาเนาะถ้าเราจบม.ปลายแล้วหรือกำลังจะจบม.ปลายนะครับเราจะเรียนที่ NAIT เนี่ยก็ใช้เอกสารคือ transcript นะครับของม.ปลายถ้ายังไม่จบก็ยังไม่ต้องใช้ใบรับรองจบนะครับถ้ากำลังเรียนอยู่ในระดับม.ปลายก็ใช้ transcript เท่าที่มีจบแล้วค่อยยื่นใบจบกับ transcript ที่เหลือแต่ถ้าเราจบปวชปวสหรือป.ตรีแล้วเนาะก็ต้องใช้ของม.ปลายด้วยนะครับแล้วก็ใช้ transcript กับใบรับรองจบป.ตรีด้วยนะหรือว่าสูงป.โทแล้วก็ต้องใช้ของป.โทด้วยนะครับตัวผลภาษานะครับก็ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งในหน้านี้ได้นะครับจริงๆนอกจาก TOEFL IELTS Duolingo ที่เราพูดกันไปแล้วนะครับตัวเพียสันนะครับ PTE ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ Okay, so this is the end of the presentation. Thank you so Yay. much for the long presentation. No, it's comprehensive. It's helpful. Thank you, Jungo. Before I end the recording and we proceed to Q&A, would you want to leave any message to maybe anyone who watching this now or watching this later about NAIT? เดี๋ยวผมมี Q&A ให้นะครับเดี๋ยวเพิ่งรีบไปกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอจุนโกะเขา last message ก่อนครับ Yeah. Do you have anything to say for the recording for people who are here now or watching this later before I end the recording? Oh, okay. Yeah, I just hope that our presentation give you enough information about Edmonton or Alberta or the NAIT. There are so many good things about studying in Alberta, especially in Edmonton. So I just wanted to share all these good things with the prospective student, and then also a NAIT has a really good program as well. We don't have a lot of Thai students yet, so if you really want to study in English environment, that would be a perfect place for the Thai student. And also economy in Alberta is getting better and better after the COVID is done. So employment is looks really good. So if you are thinking of immigrating to Canada in the future, I think that Alberta is going to be a good place to choose. So I guess that's Thank it. you for your time. I'm gonna end the recording now. ขอบคุณทุกคนที่รับฟังแล้วใครสนใจก็ติดต่อมาทาง LINE Official ของเราได้นะครับ @KorPunGun นะครับก็เดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างเลยใน chat box นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดการบันทึกก่อนนะครับ